Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem les meringues, la forme les sucettes, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Xedmeɣ-tent-id i lbak gelli, xedmeɣ-tent-id plus i yigerdan imecṭuḥen. Igerdan ḥemmlen irkelli les meringues akkagi, d'ailleurs même nekkni s imeqqranen nḥemmel les meringues, mais xedmeɣ-tent-id akkagini, la forme-agi les sucettes spécial i yigerdan imecṭuḥen. Voilà, ssarameɣ la recette ara wen-id-iɛeǧben, tteffɣent-d d tiẓidanin, yernu sehlent maḍi maḍi. Teḥwaǧemt ciṭ n sskeṛ akked d imelli-nni n tmellalt, c'est tout. Akked ciṭuḥ n colorant, bien sûr. Ha-t-ay tteffɣent-d, nniɣ-d, Allah ibarek. Ad tesferḥemt arraw-nkent, ama les anniversaires-nsen. Ha-t-ay ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Hada dagi sɛiɣ colorant de préférence en gel, ur sexdamemt ara win liquide. Ha-t-ay de préférence en gel. Xemmemt la couleur i kent-yehwan. Dagi sɛiɣ 120 grammes de sucre akked 60 grammes le blanc d'œuf. Voilà. Sɛiɣ 60 grammes imelli-nni n tmellalt, acebḥan-nni n tmellalt. Ad s-ternumt le double. Ad s-ternumt deux fois ayen akken i xedmeɣ imelli-agi n tmellalt. Alors, sɛiɣ 60 grammes i d-nniɣ le blanc d'œuf-agi, plus ad txemmemt 120 grammes de sucre. Ad teǧǧemt ad, s leɛqel ad s-tḥekmemt i le batteur-nkent. Ad as-tebdumt la vitesse faible. S leɛqel, s leɛqel. Nekkini dagini d la vidéo i xedmeɣ akkagini, daymi tettɣawal. Mi kunemti, bdumt s leɛqel, s leɛqel, la vitesse tamezwarut. Ma twalamt akken kan txeddem ciṭuḥ la mousse-nni, ad smarayemt ciṭuḥ, ciṭuḥ le sucre-agini. Wagi d le sucre cristallisé, de préférence ma tesɛamt arqaq-nni akkenni, mačči le sucre glace, le sucre-agi cristallisé, semḥut-iyi. Ha-t-ay, ad smarayemt alamma tfukkemt akk la quantité-nni n sskeṛ. Ha-t-ay dagini, mi i tkumansi tettali-d ciṭuḥ, ad tessalayemt la vitesse s leɛqel, s leɛqel. Ha-t-ay dagi rniɣ-as ciṭuḥ le colorant, le colorant truḥumt s leɛqel, s leɛqel, xaṭer akken teẓramt, le colorant-agini en gel, ad txemmemt ciṭuḥ, yettkuluri bien, parce que tura dagi lukan ad txemmemt le colorant-nni en liquide, dagi ad twalimt tili la texture-nni, la meringue-agi, ad tuɣal d liquide. Tfehmemt, c'est mieux d-nniɣ de préférence en gel neɣ en poudre. Voilà, mais pas en liquide. Ha-t-ay dagini ad tserrḥemt i la vitesse mliḥ bac ad d-tali. Dagi ad kkseɣ irkelli sskeṛ-nni yeqqimen i leryaf. Et en même temps ad tmélanger le colorant-nni bien. Ha-t-ay, sya ar da, tekksemt-d akk ayen yeqqimen i leryaf. Ha-t-ay, la couleur telha kan, c'est un rose pâle. Ur bɣiɣ ad t-xedmeɣ rose-nni iḥemqen mliḥ mliḥ. Akka tettwalim dagi yexdem-d un bec d'oiseau, akken i s-qqaren. Ha-t-ay dagini, ad t-id-ɛeddiɣ, ad t-id-kkseɣ la poche, rriɣ-as une douille, la douille-nni 1M. Texdem-d les rosaces melḥent. Ha-t-ay zwareɣ-as ar d tamezwarut. Dagi ad ɛeddiɣ ad ɛemreɣ la poche-agini, ad smireɣ le mélange-agi ar daxel. Lliɣ ceɛleɣ-as i lfur à 100 degrés, semḥut-iyi. Ilaq ad yeḥmu ciṭuḥ. Voilà, tceɛlemt à 100, ur tettɛeddayemt ara i 100, 100 degrés. Ventilé, nekkini lfur-agi-inu ventilé. Ha-t-ay dagini tewjed. Ad ṭṭfeɣ dagini le plateau-inu, ad s-xedmeɣ le papier-agini cuisson. Ad xedmeɣ ciṭiṭuḥ d tamezwarut, ad s-rnuɣ dagini wagini n le papier, mačči n plastique, ur xeddmemt ara win plastique s lḥamu, mulac ad fsint. Dagini d les pailles. Mi ukarṭun. Voilà, n le papier, mačči n plastique, xaṭer mulac ad ifsi. Ha-t-ay, neɣ dagini les pailles n lkaɣeḍ, mačči n plastique. Dagini, ha-t-ay amek sxemmemt akkagi d amezwaru bac ad teṭṭef la paille-agini ur tettekkes ara. Ad txedmemt akkagini les rosaces-agini. Ha-t-ay dagini xemmeɣ, ffɣen-iyi-d deux plateaux i d-iffɣen. Hatay, mi i texdem akkagi, ad s-ternumt dagini aɛeqquc-agi, neɣ amek i s-qqaren, kul yiwen amek i s-yeqqar. Ad s-xedmeɣ dagini blanc-agi, ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ le doré. Sxedmeɣ akken un mélange. Hatay, dagini d acebḥan. Ensuite, nniɣ-d mi yeḥma lfur à 100 degrés, ad tplasimt les meringues-nkent ar daxel, ad teǧǧemt akken i ssaɛa, ad tewwayet s leɛqel, s leɛqel. Hatay dagini rniɣ-as akkenni les graines akkenni doré. Hatay ki tettwalim. La décoration xedmet akken i tḥemmlem, ayen i wen-wejden deg uxxam. Hatay dagini lfur, nniɣ-d ad teǧǧemt ssaɛa à 100 degrés. Voilà, la cuisson pendant 1 heure à 100 degrés. Hatay mi tewweḍ ssaɛa-nni, hatay mi s-txemmemt akkagini ad décoller le papier-agini, ṣafi dayen wwant. Hatay nniɣ-d ad txedmemt i les anniversaires n warraw-nkent. Tteffɣent-d d tiẓidanin. Tebɣamt ad txedmemt kan akkagini, biɣir les pailles-agini, ad tent-txedmemt kan akkenni, c'est des rosaces, ad txedmemt les meringues, tessnemt irkelli amek la forme-nsent amek i gant. Hatay ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.